Danki pa keda ku nos i awor nos promé informenan di Kòrsou. Estado di edifisio di Biblioteka Nashonal di Pueblo ta deplorabel. Esaki ta loke ku parlamentario pa MFK, Gilbert Doran a indiká. Bon, esei ta kuadra ku realidat. E situashon di edifisio di nos Biblioteka Nashonal ta den un situashon deplorabel. Nos mester hasi un rekorida enanan kaminda bo por tuma nota di un situashon kompletamente foislá. Rapòrtnan ku a sali últimonan tambe a indiká ku eigenlijk e ta afgekeurd pa hende ta den e edifisio, ku esepshon di nèt ora bo drenta esó, den e entrada abou ei, bo bisa ke ora bo tuma nota un dies por shento asina di e edifisio ta usabel pa ser humano. Sobrá e ta Totalmente afgekeurd. Bo tin e problematico di e sala di buki cu no tin airco pa basta rato, consecuentemente bukinan a bin ta daña, bukinan a bin ta crea schimmel etcetera cu ta dañino pa hende su salud. Tambe nos tin e otro un parti caminda bo ta para, bo tin bo manda e palonan gewoon bo manda pasa bai aden full come na come heen. Tin un container ervoor caminda mester a dump masha hopi buki mes. Paso ta bukinan, to bukinan historial, paso e bukinan a daña completamente y ora un buki daña asina cu bo ta bie e ta e por ta dañino pa hende su salud. Mas di e aspectonan cu ta molostia di e Biblioteca Nacional di Kòrsou ta e hecho ku no tin un direktor. No tin un direktor te awe ta kuater hende tin ta manehá gewoon ke men eden tin asta manera bo bisa praktikamente un free for all tin e ta bin prek bai kobra normal fin luna. Dus un free for all total anto mi ta kere mas pronto ku ta posibel nos mester bai na evakuá E hendenan for di e lugá aki, tantu kliente ku ku trahadónan tur, pasobra awor aki mes, por ehèmpel, klientenan a pidi na e esnan ku ta bezig ta manehando tur esten, nan a bin ku proposishon pa traha di ocho or pa un or, di kual esei a ser aprobá, netamente pa kuido di nan salú. Ke men nos tin ku kuminsá wak parti di salubridat. Urgente, pasobra nos tin ku kuida salud di hende, tantu e trahadónan i tambe e klientenan. Nos tin ku kuminsá wak parti kaminda mester nombra un direktor. Nos tin ku kuminsá wak parti ku mester evakuá e personanan aki, hiba nan na un otro edifisio, henter e biblioteka mes, di moda ku sea ta tuma un desishon ku ta bai drecha e edifisio aki i òf bash'é abou, pero mester tuma un desishon agudo. Ta asina ku Doran a komprondé ku ta ratu kaba a bati bèl pa asina kuminsá ku mantenshon na e edifisio, pero gobièrnunan anterior nunka a duna oido. Eksaktamente, bèl a wòrdu batí na diferente okashon, awe mes mi a papia ku un eks direktor di esaki kaminda lo bisa mi diferente okashon, nan a bati bèl na gobièrnunan di turno, pero nada no a ser así nunka. Dus, ora bo tuma nota, edifisio un edifisio hopi bieu paso Ta na aña diesnuebe ochenta i ocho el a ser entregá. Ke mene e edifisio ta data di un edifisio di 33, 34 aña, ku no ta dje bieu eigenlijk si el a ser mantené sigur lentá den e kondishon aki. E ta un edifisio ku su arkitektura ta masha bunita mes pa nos siudat, pero lamentablemente su situashon aktual ta teribel. E edifisio grandi no ta solamente pa e bukinan, pero tambe tin departamentonan di historia di nos pais. Doran ta sigui splika. Loke ta pasa ta ku no ta solamente biblioteka tin, nan tin e parti tambe kaminda nan tin diferente di e partinan ku tin historianan di Kòrsou tambe, parti ariba ku tin pone. I ta p'esei e edifisio ta grandi asina tambe. Pero manera bo ta bisa sistema a bira digitalisá awor aki. Netamente ta esei nan ta bezig ta hasiendo hopi buki a bai pèrdí ku ainda no a wòrdu digitalisá. Tur esei ta preokupashon tambe di hopi dje trahadónan ei den. Ke men un aspekto totalmente fo'i òrdu Biblioteka Nashonal di Kòrsou ta awor aki. Anto lamentablemente Nos a perde nos Cas di Cultura caba, mi no ta kere ta idea di mas fantastico pa permiti en todo caso pa nos perde nos Biblioteca Nacional tambe. Dus nos tin cu ban rescate pura, p'esey m'a bati e bel aki duro, mi ta spera cu m'a papia ayera tambe cu Minister encarga, señor Sithree van Heydoorn, cu tambe ta full di acuerdo cu nos tin cu ban pone mannan duro, maske Santa Crab, pa por rescata nos Biblioteca Nacional. Lesamentu ta e base pa formashon di akuerdo ku Doran. Si manera nan ta bisa no, un biblioteka nashonal ta bo kas di konosementu. Anto einan bo ta mira ku praktikamente nos ta perdiendo, hopi mucha no ta bai studia einan mas pasobra e e. E pleknan kaminda nan tin ku sinta studia ta tur na komei, komei na kome nan. I ademas studia den kalor no ta sigur no ta dushi. Dus bo ta preferá keda bo kas hasié ora i bai bo kas bai hasié òf keda skol hasié. Pero en todo kaso esei ta e situashon di nos Biblioteka Nashonal. Nos ta spera ku despues di e bèl aki nos por kuminsá haña atenshon agudo riba henter e situashon ku tin nos bastante preokupá aki. Frakshon di par a saka un komunikado den kua nan ta hasi un yamada na Minister Van Heydoorn, Ana Maria Pauletta, parlamentario pa par, ta amplia. Si nos tin un par di siman kaba ta tresiendo e punto aki dilanti kaminda nos ta kuestioná e komportashon di Minister Silvania, entre otro e akusashonnan ku tin su den su direkshon pa loke ta trata abuso laboral i e e punto aki ta sigur di preokupashon. Pero loke mas ta sorprendé nos durante di e último siman Ta e hecho cu partido MFK a sali, den e caso aki e presidente, cu e intencion pa bay intermedia entre e partidonan, entre minister di Finanzas y e personal di LBD. Esaki nos ta haña algo hopi di preocupante, pasobra na e momento cu un partido politico bay mete den trabounan di un ministerio, Esaki ta sigur pa nos un konflikto di interes i ta demostrá tambe ku partido MFK no tin ningun konosementu di kiko ta trias politika. P'esei mes nos petishon pa partido politiko na nòmber di su presidente di partido señor Van Heydoorn pa kita su man for di henter e proseso interno di e Ministerio di Finansas i laga e kaminda e proseso kana su kaminda interno pa asina e psnan ku a entregá e keho por sinti nan mes sigur ku e keho aki ta bai wòrdu tratá sin ku polítika ta wòrdu inkorporá den esaki. Banda di esei nos hasi un petishon tambe na e minister mes, dus señor Silvania, pa durante di e investigashon ku ta bai keda realisá den e ministerio pa e tuma distansia di e ministerio pa e temporada di e investigashon pa duna espasio pa e investigashon aki por kana su kaminda korekto. E ta pa protegé señor Silvania mes i tambe pa duna sigur transparensha i klaridat ku e investigashon aki ta kana na manera ku e mester sosodé. Pauletta ta sigui bisa ku tin hopi faktor mas ta hunga un ròl ku ainda no tin mas keho entregá kontra e minister en kuestion. E ta birando un kustumber sigur ku nos ta mira un liña kòrá den e komportashon di e minister. El a inisiá ku simplemente kore ku un personal, un miembro di personal di su kabinete, di e ministerio, sorry. Nos ta mira tambe ku minister simplemente a yama kamaranan di televishon durante di un reunion interno di e ministerio pa pa cuestiona trabounan di miembronan di di e aparato publico y awor aki dos LBD, dos miembro di personal di cuerpo policial simplemente a bandona puesto di trabou y bisa cu nan no por traha mas cu e minister aki. Dus tin un situacion bastante serio pa loke ta trata e ambito laboral Serka Minister di Finansas ku meresé un investigashon profundo. I e investigashon aki no por keda hasí ni realisá pa partidonan polítiko. Esaki ta un investigashon ku e instanshanan korekto, den e kaso aki Arbo òf Optima, mester realisá pa asina nos por sa ta kiko presis ta pasando i si e ámbito laboral di Ministerio di Finansas ainda ta sigur pa labornan ku ta keda hasí dor di e ámtenarnan. Mas aleu, Pauletta ta sigui bisa ku no por ta asina ku ta bai trabou ku miedu i ta splika tambe ku no mester brua kosnan den otro. No ta kuestionando trabou di e minister, pero e komportashon di e minister kual ta inaseptabel. Korekto, no solamente miedu pa represaya, pero simplemente miedu Di e komportashon di minister, mit manera nos a haña di tende, ta asina ku minister ta insultá na kada momento e trahadónan einanan, humiyá nan den nan funshon, indiká ku nan no tin inteligensia pa traha den sierto posishonnan. Dus tur esakinan ta lanta un sentimentu bèrdat di hopi frustrashon na boka di trabou. I nos tin nos leinan ku ta akapará i protehá e e tumadó di trabou, e empleado, Kontra di e tipo di komportashon aki, si tabata un SD, si tabata un SG òf un otro hefe den e kuerpo di ámtenar, esaki lo a kana su kaminda interno for di masha dia. Dus no ta pasobra un ta un polítiko den funshon públiko nos mester tapa e e komportashon aki òf nos mester permití. Pasobra e ta krea un presedente pa futuro ku ta totalmente robes, ku na momento ku polítikonan drenta den funshonnan públiko, sea komo minister òf otro, Nan ta para riba lei. Anto esaki no ta e kaso pa Minister Silvania tampoko. Dus nos petishon na MFK ta hala pa e e proseso interno por sigui kana i no mete polítika den e asuntu aki, laga hasi un investigashon dor di un instansha rekonosé ku por tin e obhetividat pa hasi e evaluashon i Minister duna espasio laga e trabounan wòrdu hasi dor di su suplente señor Cooper pa e temporada di e investigashon pa asina por garantisá ku no tin konflikto di interes i tampoko no ta influenshá e resultado di e investigashonnan. E ta dos kos totalmente lòs for di otro. Mi ta tende e e remarke aki hopi bia i ami ta mi ta preokupá ku nos ta asta pensa di e forma aki. Nos no ta kuestionando e trabou di Minister Silvania, nos ta kuestionando su komportashon. Si bo tin un pareha ku tur dia ta bati bo, insultá bo, humiyá bo i despues e regalá bo un bukè di flor, esei no ta hasi su komportashon korekto. Dus den kuadro di esei nos mester separá e dos kosnan. Minister tin su tarea di hasi komo minister di finansas di pais Kòrsou, anto si e ta hasiel bon òf nò nos por kuestioná riba esei i minister tin un tarea pa hasi pa su komportashon ta kuadra ku leinan di laboral den nos pais i e punto riba e punto ei nos tin kuestionamentu fuerte riba minister Silvania. Di parti di gobièrnu nos a risibí lo siguiente, Ministerio di Enseñansa, Siensia, Kultura i Deporte ta anunsiá ku Servisio di Skolnan Públiko, DOS, ta bai muda i no ta alkansabel via telefon entrante awe djaluna 21 di febrüari te ku djaluna 28 di febrüari 2022. Pa kaso di urgensia por manda un email na info@dos.edu.cw. Televidente oyente, nos ta pasa pa un korte komersial i ora nos regresá, mas informe. Keda ku nos.